Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Жить. Йәшәргә. Должны жить. Йәшәргә тейештәр. Должны жить. Йәшәргә тейештәр. Уфимские музыканты совместно с Юрием Шевчуком записали песню «Шиханы должны жить». Өфө музыканттары Юрий Шевчук менән бергәләшеп «Шихандар йәшәргә тейеш» тигән йыр яҙҙырған. Уфимские музыканты совместно с Юрием Шевчуком записали песню «Шиханы должны жить». Өфө музыканттары Юрий Шевчук менән бергәләшеп «Шихандар йәшәргә тейеш» тигән йыр яҙҙырған. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».